Puilano joto nai tongai takute Kristen bisin Tenor joto no kani hamzangma tai jiwaya for. Tamuke jengoro dini jini kwa song by jeng kaisa live session of worship jeng kanya ne haika. Pok otma gawono jeng 2 Corinthians chapter 5 verses 18 and 19 jeng porike jeng naro sijak tongo. Poke aise jeng no Kristen bisin tei kaitor bai halak katakes nani bagai lama piyogire zaka. Eba through Christ we have been reconciled to God. Kristo paimani ulo Kristo ani kaitor nei songsamani ulo hangkeno ang kaisa ministry tongo ministry of reconciliation nei angaro jini pada bikta silongi bo paikya jibra hawo te kaiden ko piman bisinte ang belakno Betal sermong once month. Apun bagai bini bisiti ke katin koterno serna hana yang bini ministry of joint thaya ministry of reconciliation nai ya agi wachon east north south west of 3% wa mo jaga thangai kaitani koterno perika tai chang bororo ma thangsa mani kaitar bai phiok samani chang abor mukha abor mo chang mu khai chang saimno kaitar da ko thak tai bo nini anila mo bo samon botol khaimano samongni kokborok jeng jinil samong bisingte jeng abono display khlaina musongo jeng prongna musongo jinil samongni bisingte kaitor bai nang halok te kra khlaimanai tai kaitor norok jenai tongnai khnai tongnai jo tono amari kuplok khaitung tai bebang ne bagai jeng borok ta bolijak thong jeng borok ta lobjak thong phiaba kristo jeng ma thanai bokoboi oni mungsimse ko bai Bosni lobjanan juga, tapi bini glory ni bagi simi bebak untuk menai ani khá-o khatungai, okok samano aruna muthaga, ambai, kaitan jotano amari kaitan. Swngcharni tongmung rokno angle khá-o ton liya Chubadi ani tongmung no Yakar manatu nini nang mau ano penangdi nini samungbo ano Chubadi nini nang mau ano penangdi nini samungbo ano Chubadi oh subrai oh subrai oh subrai oh subrai Jisu no mane ani khale tong thoka lamani pohor no mane ani khale khakchakha nini nangmawo ano phnangdi nini samungbo ano Chubadi nini nangmo ano penangdi nini samungmo ano Chubadi oh subrai oh subrai oh subrai oh subrai Jisu chugyakhe hayo amithani oh Jisu chugyakhe
ni kapang ni jisuno nanggo angbono hamzagay tonggo ang sanay nini nang mawo ano punang di nini samunggo ano chubadi nini nang mawo ano punang di nini samunggo ano chubadi oh surprise oh surprise oh surprise oh surprise 많이 때문에 배박 담나이 배박 캐나이 어른 먹은 배박 인터넷에서 testimonial. He gets the compressed sound now. Okay, then we can start now, brother.